Patal fatu lo Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo yeso fo. A mai so tapo inga tama matina matua. Fela ho mo mai ai tato fasalonga le nei tulapo Amerika, New Zealand, Australia, Tutuila, Samoa nei, malo le soifua o se mai fa. E au leina ilawa tama itai. O se fa upunga le ngata ina tu umawalunga ina ile tula i mai o tama itai il tato tunu. Ai o se fa upunga fo i avea malu itau. I soifua alu ilu mo tama itai Samoa e tuleia o lato soifua o oina. Ai o la tautua ia Samoa. E pei ona moli mawinai nei fo il tau mwhainga o se folaunga mai New Zealand. E anga i mai i Sami o le Pasifika. O le folaunga lea o le afa auwa aina lea e na o tama itai lava e ao fiai makapeteni. Ai o le auwaa. Ua savali ai nei i tolu masina talon tapena le folaunga mafa atupe. E le faala po tonga o le Conservation International o New Zealand. O le misiona lava e tasi na mawai le wafai o Samoa. O iei nei le ngawalofa. E ala i le ono sa ia ma mulmulta ia o aia inga e mawhai ai o na maua lea me alofa taunga tā ma ananga tā o se wafai la aia mai sei lava. Pe asa o tanga i ngā ruenga e pei o susu e ngā tau le ngā tai whale ma awala e pui pui a mai ai le si o mangol Pasifika mai a fianga o le tau. Ai stato faltan loanga mal tamai tai kapiteni o Tonga le fionga au nofo havea o va alua mal kapiteni va fola o Samoa i le misiona o le au va e na o tamai tai lava o le fa moe ia o atu le masina fou o fola o atu i Tonga ma fa awa wai le sao o le lato fo ia tunu i le pui pui nga lava o le Pasifika ma suinga o le tau o le fa moe tonu lava le foi o le maua e Samoa o le va anga walofa i le lua fesfulua ina ua au sia le ainga fola o Samoa ia inga e pei o le maua sona au vaa e silia le tolu se fulu wanga vaa ma tutongi se vai ngā tupe e lua se la wafe ma ia mawhaiona awai i le fōlaunga whaata amilo le Pasifika ma o atu i Amerika i mātu mtoe fo i mai le Pasifika ma ia iai lona ia lava kapiteni Samoa. Sa mawhaiona whaamalia ina umana ia inga e Samoa vanga na aisa le aisa tato tupe. Peta i sa mana tule pulenga i le nā taimi. E whaaui mai le taamilu sa ngā le fuawa au wa whailane i e fitu. Ia whetau i le taunu tonu mai lava. I le taimi o le aso whanau o Samoa i le luafe sulua ia iuni. I le umane o le savali tele i muli nuu pe o na masani ai le nātau sanga. Ma o ai i le taimi e fola ai me alofa. O whaate i ai i le pulenga o le aingo whalau o Samoa ina ua fola mai ai loa. E le pulenga o le fuawa o le awha me alofa mai i a Samoa maona tangata. Le vaa o lo fewa i ailona au vaa, le vaa nga walofa, e whai ma mea lofa i tangata o Samoa i lona tuto o tasili masfuta o sanga. Ma o mai ei nei, o lo tau lai i muli nuu ma wha o ngai por kalame wha awau e le pulenga o iei nei. Pleitai, o le misiona tama i tai o le Pasifika lea tu ua New Zealand masina fau mō Tonga. Ua o se tasi fo i o vaenga, e wha atu mawina i pea, le lui ina o tama i tai i le alanga upu o Samoa, e au le ina i lawa tama i tai. E nese o talau tau sanga ina le whaipule o whaasale anga lima le fio ngā pesta vai fau. Le malo e toe sila i whaasalanga o tangata e mōliam whaamaunia soli tu la fono i fuala au whaasaina. Talu se tasi o muta upe pe ona ia mōli mau o seli i whainga ruenga le malo na mōlia i lona au mai au fuala au whaasa i le tunu. Peita ina tele o langolango ina le whaai unga le whaamsinonga na tuu iai e pe ona ia tala. O le tatalo le whaipule i le malo i a toi ilo le whaasalanga i se la asanga e whaamata uai tangata. Asi sira lau fionga i le. Whaamsinonga le i mamau te le atu. I tama vo le ngalua le malo e mai aisa mai whafo. A le saul whai unga e pesol fua e. Mai convicta without conviction. O le nganga le a lainga tau whailo whionga whoftalai. Pe mo ia ua umana whaia a sem tau po tau tu tiu pilo i nei mauta. Awa ha pe o le whainga le la whaia. Nei whasalanga māmalai. E le longo winga e whaka alu hanga mai a whala au whasainga. Le a mai ko kongu pele i kiki ala whasalanga e whaia le whamasu. Ua le me fua ngā mea. Le nganga ngā ma koe kausanga i lau whionga ma kanga luenga o. O Luisini ma kakum kangalu. Ba kam ko ki kiro kaku pale mengi. I fa sa langa ma fa ye o fefe kanta. E mo lo fa langa lo fio.
Pe tain tali foi tau le fionga le Minster fa msinonga le fionga matamua se manu vasa tipunu fanga. O lo multa ia lava, ele fa msinonga tu la fono e lima taita ana fa salanga fai, fua ilunga le soli tu la fono. Lo fionga al fon fitalai, on ta kusa sa uno e de sui mamalu fa sal le anga numerdi. O to sila lea i soli nga tu la fono, ma fa salanga e pe on tu inatu i soli nga tu la fono. Ai mai se lava soli nga tu la fono matu ya, ma ua fa tupla ia i tutono se tato atunu. Mo le silafia le fionga de sui mamalu. O tu la fono soli nga tu la fono lua afes futolu. Ma le tu la fono o fuala au fa saina tasiva no fitu. Leo lo fa ata oto mai eitu e nga soli nga tu la fono. Ma fa salanga e fa e na tu nei soli nga tu la fono. E iei foi ta iala e mulmuli ta ia e fa msino. I le fuafua ina tatau os fa salanga talfea ngai o mata puta i tasa. O lo iei foi lewa noi le itua leo ma loi e sini e apili ai. Pe a fai ua manatu o le talafea ngai se fa salanga o tu ina mai e se fa msino. Pe a fuafua e so tu la fono tu lai mai. O teimi nei foi. O leo o tu fa atisia mtanga luenga se fainga fa alai. Mo le puipuia ma le tinei o soli ngā tu la fono. Crime Prevention Policy. Ma o le wha moe, o le a avea lea ma whainga wha avai e lima taita ina ai e le ngata o le puipuinga. Ai maise o le tau ma whai lea tineia soli ngā tu la fono i le atunu o atoa. Te tautua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo iaso atai au se wha opoponga ai ma whaftai tuai i le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.